toetritsika zegny olombelogno. Maro andeko ambara eto za ataoko aloha atomboko amin'ny araiky ity. Hatsika taty afara izy koa remarque nareo olo magnano asa, magnano mariage na magnano koa accessoires raha koa fa ivorivoriagna matetika fa tsy magnambara olo. Fa tsy magnambara olo firy. Io anjay sasany amzigny magnady ireo satria nagnano asa raha ihany tsy nagnambara zay, nagnano asa raha ihany tsy nagnambara zay. Enareo hantony vy voalohany tsy araka vola. Satria fihenagna fanahy lafo. Hoavy koragna ty fihenagna fanahy lafo. Matetika ne ndraikindraiky anao miinvite olo andeha amin'ny asa. Anao ohatra za zo ty agnafitra rihavagna baka Nosy ataotsika zay rihavagna baka Diego. Ireo jiaby afarigny igny. Tsy maintsy ireo pendant lohany asa igny ireo tsy maintsy vokisiko. Tsy maintsy faiko frais ro misy ndraiky havy tsy faigna frais. Fa tsy maintsy faiko frais ro tsy maintsy vokisiko ro ziska asa igny vita. Logegna aznareo tsy maintsy apetraka amin'ny hoe hôtel, apetraka amin'ny tragno ny havagna olo jiaby fa morivory eo nino. Kanefa la famille se multiplie, namagna se multiplie kila olo nteraka manjafy. Za zo par exemple magnafitra anao ohatra zegny anao ohatra dadiko ohatra. Anao fariko igny dady, asa igny asanakahy. Matoa zegny asanakahy dikan'izay dépense naka. Ary dépense zegny amitsika Madagasikara tsy raha helihely. Azonareo safenjegny za igny fa dépense ny asa igny plus dépense anao koa. Anao hafariko ifariko frainao. Tsy maintsy zahavako antanandrianao jusqu'à sanaka vita anao mody. Azonareo za tsy hoe ke i comparer forcément ke comparer non ndafy ndraiky Madagasikara, c'est pas forcément ça. Misy fotoagna nambarako anareo zegny. Na tsy avandy aminareo misy olo eto miinvite olo am mariage en Allemagne. Toko un exemple. Za zo ndeha agnato mariage en Allemagne. Za mikarakara jusqu'à amin'ny hôtel andriako jusqu'à andran'ny mariage za bako miprépare cadeau koa. Azonareo satria nagnino? Izy igny zegny mba mampahivankivagna olo miinvite anao. A Madagasikara anao miinvite olo, anao chargen'olo de A jusqu'à Z. Zarazara anao magnano asa, ohatra ataoko zo ty za ndeha hagnano fatia. Za hagnano fatia za invité olo jiaby la famille on baka Mbalavelogno on baka Nosy nino. Tsy vitan'le hanigny hoaninay jiaby mandritra ny asa io igny agnatin'ny dépense naka fa jiska mokary raha andesindreo ody koa tsy maintsy diniko. Azonareo raha zay fa navy nataotaoko lavy mikasiky raha zay. Atsika amizay taty afara, atsika zegny magnady, nagnano asa tsy nagnambara, nagnano sasafery tsy nagnambara. Izy igny tsy raka tsy tia hagnambara, fa mandiniky le dépense maro andeha hantratra le tompony asa, mi préfère amizay fa tsy magnambara raha. Ampodiko ndraiky, anao Madagasikara magnafitra olo andeha hagnatony mariage nao. Anao tsy maintsy handinika iany tanampandrianao ro olo jiaby regny. Tsisy olo andeha handra amin'ny hôtel zay fa chargenao raha jiaby hoe. Atsika Madagasikara tsy mety miova, surtout quand c'est côté nous arrange. C'est qui nous arrange. Les raha miarrange atsika io atsika toujours me rester am culture atsika fô. Nefa dépense may miova, jalina heny tombo, raha jiaby nanonga, prinany, raha karaze. Raha zay tsy mety tsapatsika Madagasikara fa tsika fosakara magnady olo. Nagnano fatia risany, ataotsika exemple, tsy nagnambara ohatra andraha zay. Normaly, question favozoagna dépense.
za zao nda agnafitra ridadiko on va dire baka Nosy agny ridadilako baka Ambilobe ifegna frais jiaby regny iro baka io ndraikindraiky ro misy havy tsisy amy fraindreo fa ro mody za tsisy frais odiagna dady za tsy ifegna jiaby regny pendant ro io igny vokisinao jusqu'à ro mody taty afara fa ankamaroany maro olo magnano asa na mariage fa fidifidianagna zao vola invitegna anao olo invité ko asanareo ro efa nareo igny baka ka mitondra jusqu'à ngovava zanaka jiaby ry zazaka zafy amanjanaka na antany ampandriagna ro tsisy atsika zegny tokony mandinika atsika taty afara izy koa nafarin'olo mandeha magnatogno asa mandeha magnatogno nino olo io fa fitiavany anao hazararotiny zegny fa dépensen'olo igny mahay be misy hanto anaovako live zegny c'est pas forcément ma vie fa za magnano exemple aminaka alo atsika heto zay ohatra ataotsika zao ty misy favoazana ataotsika zay ohatra zay misy sagnatriany vava zay misy olo maty aminay eto ohatra ndraha izy koa nisy olo naty eto tanareo ny misy any tsy hainareo niny dépensen'olo tompon'le antratran'olo igny tsy hainareo feky tsy hainareo ny amposin'olo igny matetika atsika Madagasikara atsika mandeha magnatogno faty igny na atsika jirany na atsika voisine izy koa fa nisy faty ohatra aminay eto ato anaovanareo mantsagnanareo ato anaovanareo haligninareo votre déjeuner votre dîner matetiky toetry koa raiky zegny fiainagna niravako aby taty afara na sarotro ampodiko ndraiky atsika taloha mandeha magnatogno zegny faty magnino azonareo olo jiaby io mamona agnomby koa azonareo honogno taty afara faty agnomby zegny fa tsy maro ohatra mifaty taloha isan'andro maty agnomby fo amy faty volaniko zegny maty agnomby niany maty agnomby kiakandra maty presque tous les jours mamona agnomby taty afara fa tsisy vona agnomby isan'andra ianareo mamatonga zegny vary tamigony zay mitsangatsangana tamy faty ataotsika zay faty taloha taty afara na vary amigony mitsangana zay fa tsy hitanao eo amindreo mpandoky eo ala fosandraha zegny ala fosandraha fiainagna lafo atsika Madagasikara matetiky misy maty amy Jacqueline eo voisinenay eo ohatra ndraha zangy fa mamangy ary mitomagny ary za magnampy amin'iny fandokisagna ho zay hedry amindry zanako vadiko mantsagna ho zay ariva kiakandra koa karaha zegny mavesitra zy amy tompon'le asa tsy haitsika atsika tsy mahay mavesitra roatsy andeha hangataka aminao fa atsika tokony mba mahatsapa amy raha karaha regny olo taty afara mbarako anareo ro mitondra enveloppe mamangy anao ataotsika zay mitondra 100 000 isany oe za mitondra 100 000 za mandeha mamangy anao za anjay io mantsagna riva jusqu'à zy voalevy na 100 000 tsy mavoky zay la famille minagna io mantsagna riva raha karakara zegny le culture tsy mety mihova amitsika Madagasikara ao misy anembariko anareo za tsy mavandy aminareo fa misy olo faty voalevy trosa mindreo tompony faty igny trosany varin'olo trosany nin'olo tsy haitsika raha mandalo regny misy sasany mitrosa agnomby feky amindreo ambany volo hagny tsy haitsika feky raha karakara zay fiainagna fa lafo dinia fa tsisy olo andeha hita hanigny ampihinanagna olo jiaby igny gratuit karaha zegny ke misy olo maro amitsika zao magnady ampodiko ndraiky amy volagna anaka taloha teo za zao ndeha nagnano asa nagnano fatia nagnano mariage maro olo magnady imagine nareo baka ohatra za zao ndeha nagnano asa olo jiaby haiko inviteko io nata fagnevana kararaka
za tsy mahavoky olo jiaby regny. Azonareo ampodiko ndraiky koragny fotony nary olo vanavy tafara io. Olo magnatogny hasa io ro hafarinao ndraikindraiky frendreo mody malatavandrandronao. Ro nde agnatogny asanao igny ataotsika le 10 ro avy eo rehetra le 5 olo araiky afariko zao na olo fivadiany havy ro ndraiky raha vavindreo valahindreo zanakandreo jiaby mivory eo tsara nefa morivory fa kanefa c'est l'argent qui compte après. Izy amizay anareo hingy koko andegnano fatia zegny ohatra za zo gnano mokara safiry filafariny mokara zegny hoe ataotsika eo kivety tsy vitanatsika mihinagna eo fa tsy maintsy olo jiaby igny koa agnamboaragna paquet mody. Ty le mentalité regny tsy maintsy agnamboaragna paquet ile culture miarranger tsika baka igny baka fombatsika taloha tsy maintsy mitondra zegny. Ile culture miarranger atsika igny gardetsika jusqu'à aujourd'hui. Kila olo amizay mitondra paquet mody dépensane jiaby regny raha tokony volezagna. Anao koa fa nafarin'olo nagnatogny asa le 10 avia io le 10 anao havia rehetra le 9 certes mba tsy mandrimandry haligny zay fa tsy avy rehetra le 5 asa le 10 ivokisigny rehetra le 5 anareo igny ndraiky atavo i tomate nino lafariny andeha agnanovagna asa le 10 igny fa ravagna aloha maro loatra anareo havy aloha anareo havy nafariko telo anareo folo baka ho antanam-pandriagna anareo za miasa aloha ziska mandeha mangataka amin'ny voisin doko tsisy antanandriagna aminareo fa naro zay ty za fagnanteny fanaovagna asa mbala midéranger olo koa ry voisine hagnampy za amin'ny fampandriagna anareo. Koa anao nafarin'olo amin'ny asa navy aloha dinia mba mandiana l'hôtel. Tsisy volana hôtel anao havia amaray asa niany magnana koa anao havy. Koragna zay somary atao sangisangy tsisy dikany fa maro olo dirany problème ontrosa mare iro magnano asa na oetra ataotsika misy faty antratrandro dirany trosa be tsy somasoma à cause ny mentalité tsika tsy mandiniky nefa fiainagna zao lafo. Agnomby zeo za taminareo taloha teo c'est facile ahitagna agnomby zegny andeha vonegna anaovagna asa zao ty c'est rare vidy hena amin'ny kilo fo izy igny ambarinareo tsy tiagna fa hala fosandraha atsika zay matetiky misy tsy mandiniky ezoko nakatiako. Bonjour Alice. Bonjour tout le monde. Goulam marigny zezo ko marigny ze didisi ke raha kara zegny problème ampidiritsika amin'olo tompony hasa tsika olombelogno volagno zay tokony mba mahatsapa hitanareo olo zao magnano mariage taloha kony cortège ny mariage kony tsy tarigny mandeha kilometre la voiture magnano cortège jeudi non fa tsisy zigny satria tsy fisiagna vola raha nanonga raha lafo baka io misy olo ambarako anareo iro invité no magnano raha za tsy mavandy aminareo tsoroko aminareo zegny rehetra papako tsy nisy mividy vilagny mividy nino tsy nisy mamako mividy vilagny mividy nino gobelet tsako mividy nino nagnano fatiany mamako mividy tsy hentana andehanandraha jiaby regny tsoroko aminareo zegny gobelet i tasiny kafe jiaby igny tsy hentana andehananjiry avako aby mampalahelo iska koa fa misy hasa maventy raha nividigna ta ya 2 ans pody vidigna koa zegny tsy hentana andeha fihanjigny toetry ty fo tsy manambotry olo mangalatra toetry ty fo raha kara zegny za zegny ndraiky raha marigny zegny nandalo aminaka fa raha jiaby koraniko eto tsy raha mandalo aminaka fa raha mandalo amin'ny fiainagna gasy. Anao magnatogno hasa misy olo andizaharangalarigny fo hasanany andizaharangalarigny zarazara agnomby igny ohatra tsika zao ndeha mona agnomby 10 kilo amin'ny agnomby igny disparu izy miala tragno zay mamona agnomby bako mpandalo ohatra zay ataotsika sakina agnaran'ny zanany sakina bako mpandalo vari zay mamona agnomby ary izy amivadiny io
sakina igny havo masashe hely izy mody amindroa. Azonaro anao magnirika olo mitavandra olo fa hita zy na faty volaniko zy na hasa tsara mandeha mamona agn'omby fa misy quelques kilos agn'omby fa disparu. Toetry nandika ndraiky tara ito tsendriky quelques kilos amin'ny agn'omby fa disparu. Toetry fo magnararo paty zigny na faty na asa tsara ozy aminareo ze io tsy maintsy misy raha disparu fo. Za zao ty mitondra hany ataotsika hoe amin'ny vilagny asa zegny ohatra zegny ndramiko ze vilagny amin'ny asa igny za mitondra havy sa vary miaro vaniozy vilagny tsara mifody fa tsara fa mipody aminareo agny izy igny fa tavela aminaka agny. Azonareo raha karaha zegny maro olo vantagna amin'ny fagnataogna asa amin'olo. Toetry fo ze maro toetry koraniko eto niany ke aty afara tsika igny magnady hoe raha ihany ary nagnano asa sany igny tsy nagnambara matetiky tsy agnambarany sany igny soa vola tsy ampy fotony mandiniky anao zao ndeha fariko anao havy andraka angovavinao valahinao nareo mipointe eo asa le 10 nareo rehetra le 5 fa eo jusqu'à varandohantsika amin'ny asa igny fa ravagna koa aloha dépense tsy trop loatra tsy zakany sanindre. Azonareo jusqu'à riangovavy ry dady afariko koa mbala faiko frais koa ro mody alors que le asa agnafarako ro infantatranaka. Karakara zegny misy avian'olo tsy tia miinvite olo eky reraka. Anareo igny nda agnatogna asa igny satondra 25 000 agnatin'ny enveloppe eo rehefa tsika midoko io igny ata 1 million lanitsika agnatiny anareo midoko io igny. Tsara fiavana, tsara toetry fa taty afara fiainagna nanonga. Ke culture raha tokony nazatra atsika dadiko tagny io raha tokony hivoatsika. Za zao fa ndeha hagnano mokara atsika zao ndeha hagnano asa io ke fa hinagna voky io idiny koa tsy maintsy agnamboatra sachet paquet koa olo jiaby mody magnano paquet asa igny taminaka teo ke mila forcément hitondra koa agnamboarigny koa paquet tsy maintsy mitondra mody olo igny zay le fombatsika taloha baka anao baka magnatogna asa miambigny mama baka magnatogna asa antena igny mitondra i gâteau baka akagny iny mokary nino igny raha tokony volezatsika. Na ty kalikaly olo amin'ny asa io kalikaly tsy hinagna mokary firy satria agnamboatra paquetn'olo tsy maintsy mitondra mody olo. Ity tsy maintsy mitondra mody ty culture tokony hivoagna. Dépense mare am'le tompony asa. Igny tokony hivoagna. Misy koa ndraikindraiky antena amin'ny asa ko tsy mahita antany mboany mokary. Sery rambarako anareo ze. Hazala antena igny mokary tsy hitanao fo eky. Na tetetika magnatogno fatiany mokary tsy hita. Satria fa efa vomboatra amin'ny sachet ndesy mody alors que asa igny io. Andrany ataotsika le 10 zany. Tsy hita feka mbony mokary jiaby fontony fa amboarigny paquet tsy maintsy mitondra mody. Ile toetry culture tsy manjary igny tokony hivoagna fa jeudi donc za taloha 5 000 kilos lafarine jeudi donc ataotsika 50 000 ataoko exemple zegny c'est-à-dire que fiainagna nanonga. Zegny zo. Ke ty koa toetra araiky. Ty ndraiky na namagna na la famille tsy haiko. Matetiky zegny atsika Madagasikara magnategna fa ohatra ataotsika ze raha ihany andafy tsy maintsy izy fo zegny vongositsika magnano dépense jiaby. Za je parle pas de moi hein? Attention, je parle de tout maro jialy mahazo zahay mipetraka andafy ty. Je ne parle pas de moi. Je parle de presque tout le monde qui habite en France, qui habite à l'étranger, ou bien la personne qui a plus les moyens, comme la famille na Madagascar. Ma tête que la riavakwabi, oulu, les mis moyens, ing revu. Wacha na tika joti zenga sa tika zengi am la famille o zengi
asa zazo asa totsika vadinitsako zegny hoe mpagnarivo forcément le raha atao tsy maintsy za micharge jiaby na misy avolana ro jiaby eo igny tsy maintsy za zegny i-charge zegny satria za vadin'olo mpagnarivo za zegny managna usine miasa vola za zegny tsy maintsy micharge raha jiaby maro ani problème mandalo amin'ny raha karaha igny tsy hainareo ino problème n'olo igny tsy hainareo izy igny misy vola hitanareo tsy hainareo izy sa fenotro asan banky tsy hainareo aby izy igny raha jiaby aminany raha zay fo hitako ta Madagasikara za mipetraka tary le revo ifo rapika mitrotro ambany koa ambany izy na 25 000 nagnanao na 50 000 izy koa mifamorivory azy miboaka be fo azonareo zay matetiky zegny le hoe hita fa igny misy vola na misy agnomby ry sasany ohatra ataotsika ambanivolo na misy akoho na misy abengy tsisy tiagnamia satria araiky igny vadiny mpagnarivo misy vola izy micharge raha jiaby igny le toetry montroka tsy tsara izy io plus io izy koa maromaro lohanareo azy miboaka fo avy agny fo zegny le toetry montroka rapika mitrotro ambany ko ambany indrindra matetiky olo koa fa nisy mipetraka à l'étranger satria l'étranger io vola io aty raraka karaha mangalatsika fanihiny igny baka laisse tomber le raha mandalo le raiky mipetraka à l'étranger zegny ireo mipetraka à l'étranger iregny zegny tsy maintsy mibabizy satria ireo à l'étranger azy vola latsika karaha manga zegny le toetry mentalité montroka mila hivoatsika ha Madagasikara misy koa raiky izo misy amin'ny la famille misy araiky fa spécial arnaque tandrignasanareo spécial arnaque matetiky zegny olo na namagna zegny na namagna na amin'ny la famille izy fa tsy mahavita izy bakoa ny mahavita katramoiny ataoko exemple anareo ohatra zoti zegny ohatra zay papako zoti zegny misy tomobily papa misy tomobily zay ho atsika igny zay tsisy mahavita agnamboatra tomobily fa araiky asa ataotsika zoko didiso izy mipetraka andafy izy zegny misy vola agnamboaragna tomobily izy nzay mivolagna ohatriny magnamboatra tomobily io zandroko chanie za igny mandeha amin'ny garagiste ary garagiste igny mivolagna aminaka fa mécanicien mivolagna aminaka izy aminaka fa magnamboatra stishany 1 million mikoragna ndraiky zoko didis nzay ohatriny mamboatra zo mavita zo 1,5 million ozy aminany ozy amy zoko didis za fa tsisy vola agnamboarako tomobiliny babanay igny mbala katramoeko koa izoko hagnamboatra zigny fa tsy mahavita mbala mikatramo koa azonareo sa vezanja fa voapomka 500 000 amposinaka 1 million mécanicien jery montroka tsy manjary zegny matetiky nazo kamarady za zo mitavandra kamarady Madagasikara prindragno taniako izy kun tsy vrai za zo sa prindragno taniako izy 500 000 1 million zambarany zaty katramo satria ivelany zay andafy io vola raraka karaha mangalatsika fanihy le toetry montroka tsy tsara maro olo magnano toetry karaha zegny ny tsy mahavita mikatramo ny anagnana confiance mikatramo tsisy raha pare toetry ke taty afara zegny hoe afarigny tsy magnafitra olo amin'ny asa misy hantony tsy managna confiance aminakara ihany misy hantony